Hi, lamsugo jotono no ani video o. Ako miya Diwali o sabo sabo berai kha kisa comment khe sabai gadi. Ang khai to beraiya, beraiya bolte beraiya no ta, kam nangmani simi manwi paina haka, norok nugui no mankha ani short video o, nukya khe nai nai di. Hwnkhe uansugui tongo daily vlog swnamna hinwi, ang uansukmani pura da wngno wngya, uansugui simi tongo, naigena ta bomo hai. Hwnkhe waisa bo 100 challenge video swnamna swnamna hinwi ba koyek din hinkhe le swnam tika, waisano bwkha bukhuri no o ma sele thangsu. Amo tamo bwkha bara sido. Sabo sabo amtwi wng saka de, mane amtwi amtwi khainai, takle purano khaisinai hinwi uansugui simi khaya tong. Baksa khe to uansukhe pura khaino khibio, sabo sabo ang hai tong je uansugui simi tongo. Mane koyek din simi srangkha ta, ulo khe khaina seler thang, sabo comment khai sabai lai kisa. Tabuk gorom di, o ta khe short film mang khai thang sinai, agoi short video mang, short drama mang sram sinai, iko biko pe pekhaiya. 100 challenge ni mo nakha pekhaiya. Hwnkha khe iko tini hwnkhe leg tai glutes khaio. O exercise ba hama thakya mungsa wngwi ma thango waisa bai no. Hwnkhe last o hwnkhe khaio cardio 30 minute khaiye, speed hwnkhe high speed no pass o, incline hwnkhe 11. Aboni yagulo nogo phai thuka chakha, hwnkhe sariko hwnkhe iko thuma bachaui, puila thuma bachama logi logi jandala nahar naimani. Iko do omono ang chibuk hai wng tongo, haiphano chibuk ya hinwi tong ta, hwnkhe taisa mwkhang ako suwi naima se wahan chibuk kotorma. O swkango no chibuk kotorma malwi tongma nugo do, hwnkha kotorma no thwikha na ta. Kotorma pura ulta philjak twini chibukno nugui wanai thangkha, o mai yo, no omo tabuk twi mwnam glak da, omoni bodla bodla. Hwnkha hwnkhe tabuk hwnkhe sarikni himnani bagwi thangjaonai phungo hwnkhe gym o thanai, sarigo hwnkhe kisa himwi nai, phungo bo workout tei sarigo bo hinwi uansugui se tongjak kha ta, uansugui simi tongsi tei khaina khe ta mansidi. Saini saichung ma saka omo le. Hwnkha hwnkhe eko borok rok aswk kwrwi, lama rogo bo aswk borok kwrwi, para rogo thangjak rok wngna ta, nahardi nokha pura naithok wngwi tongkha. Hwnkhe amoni yagulo ongkhorkha mane rang baya tongo haida, bazaro hapkha, je naimani khe ma maya lebu rok rok naimani. Hwnkha hwnkhe tam tam paikha, Lekchomni bazar hapmani yagulo Abhoynogoro no phaikha lebu rok ma da man hinwi dam dam tam. Hwnkha hwnkhe thentwrwi paikha, moso paikha, hwnkhe tohan paikha. Hwnkha hwnkhe amsano tai iko, hwnkhe jira paimani 15 teka, hwnkhe bemil wngwi iko mo tubukha ta o achar. Sab sabo cherai o achar chakha sadi, agi school pori phuru o achar ma chamani. Sab sab chakha ano comment khai sadi. Omo chaui haiphano agini taste wngya, agini khe tai kisa thogo. Omo khe tikileng keleng hai wngwi tongo.